Protkana dušo, zašto si mekana, poput najmekše svile vretenaste? U ovom nespokojnom času jastuk ti kvase ogorčenice prema lažnoj nadi i dalekoj blizini. I onim podšišanim frazama što aritmiju nastanjuju u srce i svaki nemir na oči izbacuju. Kad se ulične svjetiljke pogasi u tmini, upoznaćeš se sa nekim drugim ja, ležaćeš ranjiva u prašini, sama, sa dubokim uzdisajima. To se samo čuje u noći, ali odjek najveće buke odzvanja. Sa podsmijehom punog mjeseca uživaš samoću presušenih korijena. Cijeli vijek bježiš kao zlosutnica ptica, da umakneš u zoru rosnu, kada započinje buđenje života i ono jutro pametnije od večeri. Tada je sve tako nevino i čisto, poput najmekše svile vretenaste. Protkana dušo, zašto si mekana?